Yes, hello. Yeah, boss, yuh know seh mi cyaan come inna work today, though. Wah happen to yuh now, man? Mi deh pon mi period. Don't come back. Oh, bumboclaat. Oh, Ras. Hey, just hope seh dem have a change and dem ting deh now. Yes, Pupa, weh yuh a seh? Name? Errol Thompson, but dem call mi Mackie, yuh see mi? Planet of Death. Hold on, a yard man. Planet of Death, nuh, bredda man. Earth. And yuh can confirm weh yuh used to do pon Earth? Well, mi used to run taxi. Big man ting, bredda. Not one of them. Get a 2 pound bread and a corned beef. Yuh a quench aid? Yeah, quench aid deh. So yuh can buy something fi mi too? Yuh a joker, man. Put one baked bean pon it, man, and 2 pound a rice. Mi seh yuh a joker. Wah yuh mean mi a joker? Mek yuh nuh answer di phone when mi a call yuh. Just cool, man. And deh a 15 bills yuh know, yuh know. Ah. Memba mi tell yuh. Lef mi wallet, man. Cho. But yuh seh put di baked bean pon it. Tell Yeah, man, put di baked bean pon it. Memba mi tell yuh seh di man deh a yard dem di time deh, so yuh cyaan call or else a problem. Eh, so, mi can link yuh later. Yeah, memba. Question, yuh feel seh mi pretty? Of course yuh pretty. Wah yuh a talk bout? So why mi haffi wear this? Wear what? This! A true mi nuh want nobody copy yuh style, yuh see mi? Katharine Hepburn decides to get in nine holes of golf on the local course. And by the time she tees off on the final hole, Two. That man, yeah, man. Oh,